Snăn anai, hlâo hĭn kâo bơni lač jăk kơ Aê Diê, laih anŭn bơni kơ jih jang phung pô pơtô khua sang yang tơ anai, dưi truh hruê anai wơ̆t mơ̆ng anŏ kơbưi giăm. Snăn yơh, hlăm klei Aê Diê blŭ pô pơtô kơdrêč 7 lan 1 truh kơ 4 ñu lač: Anăn hing ang jing jăk, yôm hĭn kơ ia mơñak. Laih hruê djiê jing yôm hĭn kơ hruê kkiêng. Laih anŭn nao kơ anŏ ŭ yăm jing jăk hĭn mơdah anŭn mpŭ hĭn kơ nao kơ anŏ ƀơ̆ng huă mnăm sưn. Anŭn yơh, phung hriê kơ anŏ ŭ kơyăm jing phung kơhnâo ñu nao kơ anŏ ŭ kơyăm. Snăn lač jăk kơ jih jang đe ih dưi truh hruê anai. Snăn yơh, kâo mă klei yăl dliê anai mơ̆ng anak khua ñu ti ƀuôn dih mbruê ñu mơĭt. Laih wăt kơ adơi đăm msĕ mơh ñu čih, laih wăt kâo pô jing tuôm hơdip mbĭt hăng ñu ti ƀuôn dih. Snăn yơh, ƀing hmei dua lĕ thŭn tui si thŭn lĕ, kâo găl miêt, kơ ñu găl muôn, ƀiădah lĕ ñu khăng iâu kơ kâo adơi, anŭn yơh. Jing anăn ñu pô, jing mơ̆ng boh mâo mtô ƀlĕ lĕ ia hlim hjan, jing ñu anăn ñu pô jing lĕ Y Tih Êniê. Thŭn kơ̆ng ñu hruê 5 mlan 5 thŭn 1946. Jing ñu hmâo 77 thŭn. Anŭn yơh hrăm mbĭt amĭ ƀă ñu, ñu arăng kơ̆ng ñu ti ƀuôn Briêng, xã Ea Năm, huyện Ea H'leo ră anai anŭn. Jing tơdah lĕ phung tuôm ngă kahan ƀuôn Briêng thâo laih. Jing ti krĭng Ea H'leo drơi anŭn. Snăn yơh, amĭ ƀă mbĭt hăng ñu jing kjuh čô, pă čô êkei laih anŭn tlâo čô mniê. Snăn yơh, laih ñu hriê kơ prŏng, laih anŭn hmâo dŏ trại kahan Mi ti ƀuôn Briêng anŭn mơh, laih anŭn ti ñu jing thâo jĕ jŭk laih kriăng hriăm hră mơar. Snăn yơh Mi mă ñu, laih anŭn bi hriăm ñu, laih anŭn ñu jing interpret hlŏk rơnŭk bi blah anŭn. Anŭn ñu nao hriăm truh kơ Hawaii dih, laih ñu wĭt mơ̆ng anŭn kơ ñu lŏ ngă interpret, laih anŭn ñu dŏ kơ dŏ miêt anai anŭn. Laih anŭn ñu hmâo tlâo čô anak, Y Rŏ Mlô, Y Dhăm Mlô, laih anŭn Philip. Laih anŭn laih kơ dŏ luč Việt Nam anŭn, Việt Nam ti tưr mă lip Việt Nam anŭn ñu mâo hmâo ngă bruă anai dih ôh, arăng mă krư̆ ƀiă, laih anŭn ñu wĭt kơ ƀuôn sang, ngă bruă pơ̆k hma, laih anŭn ngă đang ksu phê, laih ti ƀuôn Briêng anŭn ñu mơh thâo ngă đang ksu phê hlâo hĭn, laih anŭn klei hơdip ñu đĭ kơyar, kơ jing ti ƀuôn Briêng anŭn, anŭn ñu hmâo ti krĭng drơi anŭn, anŭn ñu hing ang mơh, hmư̆ hing mơh ñu. Laih anŭn ñu mơh jing pô đaŏ êlâo ti ƀuôn Briêng anŭn. Hlăm klei đaŏ êlâo mơ̆ng kă mơ̆ng rơnŭk Mi laih ñu đaŏ, ƀiădah ñu đaŏ kơdu, đaŏ kơdu laih anŭn truh kơ dŏ Clinton nao ký kết năm thŭn 1995 anŭn ñu sŏng lŏ kơƀĭn. Laih ñu kơƀĭn anŭn ăt kơƀĭn ti sang ñu pô mơh. Laih kơƀĭn ti sang ñu pô anŭn ñu jing khua sang yang ti ƀuôn Briêng anŭn. Laih mơ̆ng ñu mơh tat wai sang phung đaŏ ti ƀuôn Druh, laih truh kơ ƀuôn Đŭng. Snăn ñu jing khua sang yang. Anŭn kâo thâo krăl ñu kơyua dŏ mă tŭ klei đaŏ anŭn mơh, kâo nao kơ ñu kâo thâo krăl ñu mơ̆ng thŭn 1994 truh kơ 95, bơnik ñu truh kơ hruê dŏ bi dŏ anak ñu anŭn, anak ñu Rŏ anŭn, jing anŭn lač jăk Aê Diê. Snăn yơh, laih ñu hmâo klei dŏ ngă hră đơ hlăm krĭng mơ̆n anŭn, krĭng Ea H'leo anŭn, hơjăn ñu hrơi Yên Hak Ô ti čar Mi anai hlâo thŭn 1997. Anŭn ñu hrơi mlan 3, hruê 27, thŭn 1997, ñu hrơi kơ čar Mi anai, pă mơ̆ng anak ñu, ñu, mô̆ ñu, laih anŭn Dhăm hlăk anŭn dŏ Philip anŭn kiăng kơ čar Mi anai. Snăn ñu hmâo jih jang kjuh čô čô, pă čô ti ƀuôn dih, laih anŭn tlâo čô ti čar Mi anai. Arăng khăng iâu ñu Ai Sara mơdah Ai Hana ti čar Mi anai. Snăn ñu găn klei ruă, ñu mă bruă ñu truh ti čar Mi anai ñu mă bruă ti Čơmek êlâo hĭn kơ dah mphŭn truh anŭn ñu ka thâo duah bruă mkăn ôh, anŭn arăng ba đru ñu mă bruă ti Čơmek ƀiă mơh. Laih kơ anŭn ñu mă bruă dŏ mkra dŏ Heat Air anŭn, laih anŭn truh kơ ñu retire thŭn 2020 mdih. Snăn kơ klei ruă ñu anai, anŭn hlâo kơ ñu ruă anŭn mlan 7 mdih. Tôm ñu tơ anŏ phone line anŭn. Anŭn ñu laĭ kơ kâo, ñu laĭ ti anŏ ŏng kơ ƀing. Kâo laĭ kơ ƀing, wĭt kơ ƀing hăng phung drơi lĕ, ñu laĭ ŏng đĭ hyu mơai mơai mơ̆n thâo ƀuh ƀô̆ mơta anai dih. Hmâo hrơi anŭn nao kơ ƀing yơh, kâo laĭ ti anŏ ih kơ ƀing yơh, ñu ti anŏ sang Ơi Adai Madera anŭn. Anŭn ñu laĭ, laĭ čăk Ơi Adai mơ̆ mơ̆ng ƀôn laih kơ ñu, sĕ ră lĕ mơ̆ lĕ ƀu rao wĭt kơ tơlơi kơ ƀing, kơ Ơi Adai lăng truh kơ čar Mi ñu mơ̆. Hlâo kâo truh čar Mi anai ñu ba, ñu nao sưn kơ kâo laih anŭn ñu brơi kơ kâo sa trŭm hră, tơlơi adoh anai, anăn Ih Dhăm, ñu brơi kơ kâo laih anŭn, čăk kâo nao kơ ƀing sang Ơi Adai drơi phŭn hăng pĭt hăng mơnam ti tač ti phiơr anŭn. Anŭn laĭ čăk Ơi Adai ñu hlăm tơlơi kơ ƀing laih anŭn, nao sang Ơi Adai ñu kơriăng, snăn laĭ čăk Ơi Adai. Snăn yơh, ñu găn 77 thŭn. Ñu hmâo tơlơi ruă dơ̆ng mơ̆ng mlan 8, hrơi 12 thŭn 2023 anai, anŭn đih sang ia drao sui, giăm hmâo 2 mlan, snăn laih arăng mblač ñu, laih anŭn ñu tuč ai, jing hrơi 7 mơdih. 5 mông 40 tlam, hrơi 7, lơ 1 mlan 10, thŭn 2023. Snăn laĭ čăk Ơi Adai, laĭ čăk kơ jih jang, mơnik ñu kơ ƀuh, khua pơtô sang Ơi Adai drơi, laih khua sang yang, hmâo ai tiê, nao čuă ñu mơ̆ng sang ia drao, laih anŭn lăng truh kơ sang ñu, mơdih kâo anŭn sui sui sa blư̆ mơ̆ kâo nao. Biă dah ti ñu sa ai tiê laĭ čăk kơ khua pơtô jih jang sang Ơi Adai mơsĕ mơ̆. Snăn yơh, sa tơlơi bi juh kơ kâo, laih anŭn bi juh kơ gŏ sang ñu, anŭn kâo ƀuh tơi Dhăm ñu laĭ kâo ka tŭ ƀuh ôh tơlơi snei, snăn čang rơmang, phung sang Ơi Adai dơr wah lač kơ ñu, laih anŭn tat ru tơ ñu, mơsĕ sĕ miêt anai, mơsĕ mơ̆ hmâo đei nao sang Ơi Adai ôh kơnơ̆ng ñu yơh, jĕ khăng nao sang Ơi Adai. Snăn yơh Khua Yang Yêsu ñu laĭ hlăm Yôhan kơdrêč 16 lăn 33. Kâo tuôm laĭ laih kơ diih, hlăm lăn ala diih srăng tuôm tơlơi kơnăp mơñai, biă dah dŏ kơdăp ênang bĕ, kơ yua dah kâo dưi laih hăng lăn ala. Snăn yơh, wa anai ñu dưi laih, sĕ kâo iâu anŭn găn kŭt, ñu mơ̆ ñu iăng, sĕ drơi iâu iăng, sĕ tăm pah. Ñu găn laih tơ lăn ala laih ñu kŭt laih hăng drơi, biă dah drơi srăng găn sĕ laih anŭn srăng lŏ tuôm ñu sa hrơi adai. Snăn yơh, laĭ čăk Ơi Adai, hlăm Ơi Adai drơi hơdip. Kâo mơyơr kâo pô, jih tơlơi wăt ih dŏ, tơlơi mơnăng mơtơl, tơlơi mơgao kruh, tơm năng ƀing wơ̆t hlăm Yang Bơngăt Jăk ih, hlăm tơlơi blŭ, tơlơi tlao, bruă ngă, kâo ding soh jhat, ih pô laĭ dơ̆ng mơ̆ng yang hrơi ƀlĕ truh kơ yang hrơi lĕ, mơsĕ si lŭ čhông. Ơ Khua Yang, nĕ tơ anai, hmei hmâo sa tơlơi ih wơ̆t, ti krah kơđeh asar hmei jai găn tơlơi ala anai, ƀing găp mah jiăng hmei ih mă tŭ laih. Ơ Khua Yang, jing sa tơlơi ƀing kơtlah sui thŭn mlan, hmei pia djai, ƀiădah ih laĭ ñu pĭt, ñu ƀu hmâo djai ôh, ih laĭ kơ H'Mat H'Mari, hmei thâo kơ anŭn ơ Khua Yang. Yua snăn mông anai tơlơi ih blŭ, ta hĭn mơ̆ng tur yak sĭ, mơ̆ng dlông adiê tơlăn. Anak mơnuih hmei ƀu dưi thâo săng ôh, tơdah ƀu hmâo ôh Yang Bơngăt Jăk ih. Hŏng Yang Bơngăt Jăk ih kâo krao, čang ih pô dŏ mbĭt hŏng kâo. Gai ih lah ƀăng gai tơlơi mĭn kâo tui si ih pô čang, ƀu djơ̆ tơlơi kâo pô čang ơ Khua Yang. Snăn kâo jao bruă Yang Bơngăt Jăk ih, iâu wah lač hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Êlan kliăng phŭn kơ kâo čang yua aguah anai, jing djơ̆ kơ phung đaŏ kơ êlâo hĭn. Lĕ bloh ƀiă ñu djơ̆ kơ phung đaŏ ôh mơh. Hlăm dŭm hră Y-Êsai, kơdrêč 43 êlan 1b, čih mơsĕ snei: Đăm huĭ ôh, kơyuadah kâo bi tui diih laih, kâo iâu diih laih hŏng anăn diih pô, diih jing dŏ kâo. Kâo lŏ răk dơ̆ng. Đăm huĭ ôh, kơyuadah kâo bi tui diih laih, kâo iâu diih laih hŏng anăn diih pô, diih jing dŏ kâo. Anai ñu phung drơi tuč, ƀiădah êlan kliăng anai ñu đŭt. Hlăm klei English ñu čih snei: Fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. Klei anai amâo mâo pô čiăng ôh klei djiê. Êngao kơ ih mơ̆n grăp čô phung drei. Ƀiădah sĭt ngă lĕ, klei djiê jing klei Aê Diê tăm pah, ênuk aduôn aê drei Y-Ađam hŏng H'Êwơ jai ñu dôk ti war Êđen, diñu amâo gưt asăp ôh. Snăn yơh hrơi hĭn, klei tăm pah anăn truh kơ ênuk drei čô čĕ, dôk hlăm pưk kăn thâo lŏ ênang lei, hlăm sang kăn thâo lŏ đăp lei, đuĕ dăp hlăm kuang êmeh êman kăn thâo lŏ mđao lei. Jih jang điêt prŏng ih mơ̆ng ih wang, ƀun mdrŏng, mtao mtŭng tơl ala anai djai sơăi. Drơi pia djai, ƀiădah tơlơi Ơi Adai blŭ, Khua Yang Yêsu laĭ, ñu ƀu hmâo djai ôh, ñu dŏ pĭt. Bơ drơi dêh pĭt lĕ, dah drơi pĭt lĕ 8 mông hơnai yơh. 8 wang mông ih mă bruă, 8 mông ih pĭt, hơnai kơ djăp sŭk drơi mă bruă anŭn. Ƀiădah Khua Yang ñu blŭ, ñu pĭt. Kâo pô kâo blŭ djai. Si ngă kâo pô kâo blŭ djai lĕ? Anai jih jang phung drơi blŭ djai mơ̆n, ƀiădah sui drơi ƀing kơtlah. Mơ̆ djŏ mbloh, mơ̆ djŏ mgi ôh drơi lŏ tuôm. Tui si mơta tơlơi đaŏ drơi pô. Drơi srăng tuôm hăng ñu, tơdah drơi đaŏ, ngă tui tơlơi Ơi Adai blŭ, yua anŭn ñu laĭ đăm huĭ ôh. Kơ yua dah kâo ƀu tui diih laih, kâo iâu diih laih hăng anăn diih pô, diih jing dŏ kâo. Khua Yang Yêsu laĭ, ñu jing dŏ Khua Yang laih. Hlăk hrơi sa, ngày mùng 1 tháng 10 mơdih anŭn jing hĭ. Ơi Adai iâu ñu hlăm hrơi 5 mông mơkrah tlam. Yua snăn, tơlơi Ơi Adai blŭ jing tơlơi đaŏ, tơlơi kơnang kơjăp, kơ mơnơ̆ng arăng amâo dưi ƀuh ôh. Tơlơi thâo sĭt, tơlơi Ơi Adai blŭ. Drơi mơ̆ ƀuh Ơi Adai ôh, ƀiădah lĕ drơi thâo hmâo Ơi Adai kơ yua mơnơ̆ng ñu hrih mjing. Ia ksĭ, jih jang tŭ mlan. Tơdah hlang jing giê čih, mơnuih thâo čih hră, ia ksĭ jing ia jŭ, anăk mơnuih drơi mơ̆ dưi čih yap ôh. Dah drơi dlăng hlăm dŭm hră mơkăn, arăng mơ̆ čih ôh dŭm hră tơlơi Ơi Adai blŭ hlăm ƀut lăn pơtao Ơi Adai, dŭm hră lăn ala. Ƀiădah drơi dlăng hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ, arăng čih yua tơlơi hmâo sĭt ƀut lăn pơtao Ơi Adai. Yua snăn drơi phung đaŏ đăm huĭ ôh ñu laĭ. Kâo lŏ ƀu dơr kơ ƀing găp kâo Yang Ê Ngăm, ñu hriê gưl 86. Ơ kơ anai, kâo yă, kâo mơ̆ čang djai ôh kơ čar Mi anai, ñu laĭ. Si ngă mơ̆ čang djai lĕ, ih ăt, ñu laĭ. Kâo laĭ ƀu ih djai lĕ, si ih thâo lĕ ih ăt lĕ. Đăm čang djai tơ anŭn nao ba ih lĕ. Dlăm kơ ia ksĭ dih laĭ, ia ksĭ ăt mơ̆ kâo laĭ, ñu, kâo laĭ. Snăn jing ñu blŭ mgăl lĕ, jing blŭ ai ƀung mang hlăp lĕ gơ̆. Khă ih đuaĭ dăp kơ dih, dŏ tur ia ksĭ, dŏ ti dlông čuôr sang, ih dŏ mă bruă ti anôk. Mông Ơi Adai iâu grăp čô phung drơi đuaĭ nao yơh. Mơ̆ thâo mbloh, mơ̆ thâo mgi ôh. Mơ̆ thâo khua, mơ̆ thâo ih mua ôh. Ơi Adai pô ñu dăp dăng laih grăp čô phung drơi. Đa 10 thŭn, đa mrâo kiêng, đa truh kơ 70 thŭn, đa truh kơ 80 thŭn. Mdê, mdê, mdê. Leh anŭn hrơi kiêng kơ drơi lĕ, phung bác sĩ anŭn ñu đoán, mơ̆ đei djŏ ôh, chênh lệch. Tăp năng djŏ hrơi, dah lĕ mông lĕ kăn djŏ lĕ. Hrơi kơ kiêng, hrơi drơi djai, mơnuih tơl ala mơ̆ dưi thâo ôh. Ơi Adai mơ̆ brơi thâo ôh. Yua anŭn ñu brơi drơi đaŏ. Đaŏ wơ̆t, đăm huĭ ôh ñu laĭ. Hlăm tơlơi Hêbrơ ñu čih laih, kơdrêč 11 êlan 1. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo kơjăp kơ mơnơ̆ng arăng čang hmang. Tơlơi bi sĭt kơ mơnơ̆ng arăng amâo thâo ƀuh ôh. Đaŏ hrơi anai, đaŏ mbloh, đaŏ mgi, đaŏ tơl kơ hna tuč. Tơl Ơi Adai iâu drơi msĕ si yang anai, drơi jih laih bruă drơi tơl ala anai. Anŭn yơh tơlơi đaŏ jih hĭ. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen, ñu laĭ. Mơ̆ thâo ƀuh ôh. Khua pô hưn hlâo Y-Balaam ñu, kâo ƀuh Ơi Adai mơ̆ djŏ ƀuh ră anai hin ôh, ñu laĭ, kâo ƀuh sa hrơi êdei, ñu laĭ. Sa hrơi êdei drơi ƀuh. Mông Ơi Adai iâu anai, drơi srăng ƀuh ñu. Hlăm dŭm hră Luk kơdrêč 1 êlan 37. Kơyua dah amâo hmâo sa mta mơnơ̆ng Ơi Adai amâo dưi ngă ôh. For with God nothing will be impossible. Ơi Adai dưi ngă jih jang mơnơ̆ng. Ơi Adai brơi phung Israel găn ia ksĭ hrah jing lăn thu 15 mal. Tơdah ih tĭng hlăm pô 15 mal, 1 mal jing 1600 met, giăm kơ 2000 met laih yap, 2 kilômet laih, tơdah tĭng. Ƀiădah si ngă, Ơi Adai yua Y-Môis yơr gê dra ñu, leh anŭn ia ksĭ hrah, ksiêk dua nah, leh anŭn phung ƀuôn sang Israel găn dŭm 2 million, 2 triệu. Jih găn anŭn, tơdah phung Êjip tiŏ ră ñu, Ơi Ơi Adai lŏ brơi Y-Môis yơr asei mlih dơ̆ng, ia lŏ lip. Tơdah phung Êjip čang ngă mơsĕ snăn ƀu dưi ngă ôh, kyua diñu ƀu mâo klei đaŏ ôh. Yua snăn hlăm klei đaŏ jing sa klei yuôm bhăn. Khua Yang Yêsu lač kơ H'Mart H'Mari: Kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp, klei hdĭp. Hlei pô đaŏ kơ kâo srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê dưn mơh. H'Mart ñu thâo, H'Mari ñu thâo. Tơdah lu phung Pharisi, phung Sadusi lač si ngă ñu amâo dưi bi hdĭp ôh Y-Lazar. Ñu bi hlao phung ruă duăm, ñu suôt mta yang jhat, ñu ngă lu klei yuôm bhăn. Ƀiădah Aê Diê amâo čiăng ngă msĕ snăn ôh. Tơdah Aê Diê bi hdĭp Y-Lazar mơ̆ng anăn dưi mơh. Ƀiădah Aê Diê amâo čiăng ôh. Yua snăn yơh jing hĕ. Ya dŏ Aê Diê ngă mnuih drei amâo dưi bi mtơl ôh jing hĕ. Yua snăn hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 14 êlan 1 truh kơ 3 ñu lač: Đăm brei ai tiê diih rŭng răng ôh. Đaŏ kơ Aê Diê leh anăn đaŏ kơ kâo msĕ mơh. Hlăm sang Ama kâo mâo lu anôk dôk, tơdah amâo djŏ snăn ôh, kâo hưn leh kơ diih. Kâo srăng nao mkra kơ sa anôk kơ diih, leh anăn tơdah kâo nao mkra sa anôk kơ diih, kâo srăng lŏ hriê, leh anăn mă diih pô kơ kâo pô, čiăng kơ ti anôk kâo dôk diih srăng dưi dôk msĕ mơh. Let not your heart to be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Snăn, klei Aê Diê blŭ jing yuôm snăk lăn ala anei, ênguôt hnĭng lăn ala anei čŏk hia. Ƀiădah đăm čŏk hia, đăm ênguôt hnĭng ôh, ñu lač. Kâo srăng nao mkra sa anôk kơ diih. Tơdah kâo nao mkra sa anôk kơ diih, leh anăn kâo srăng lŏ hriê leh mă diih pô kơ kâo pô. Snăn yang anei tơdah ñu mâo leh klei đaŏ, Aê Diê mă ñu leh, jing dŏ Khua Yang leh. Snăn, hlăm 1 Kôrintô kdrêč 15 êlan 50: Ơ phung ayŏng adei, kâo hưn klei sĭt anei kơ diih, kđeh leh anăn êrah amâo dưi dưn ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh, kăn mnơ̆ng thâo brŭ rai dưi dưn klei amâo thâo brŭ rai lei. Ƀiădah kđeh drei Aê Diê mmuôn hŏng ƀruih lăn, snăn ñu grăp čô phung drei lŏ wĭt kơ ƀruih lăn. Tŏ hĕ msĕ si ao anei jing dŏ lăn ala jing hĕ. Yua anăn ñu nao hŏng klei asei mlei myang, drei amâo dưi thâo ƀuh ñu ôh. Snăn. Now, this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor doth corruption inherit incorruption. Ñu lač. Ƀiădah mnơ̆ng čŭt čhum ao msĕ snei Aê Diê amâo dưi bi mtuôm ôh. Bi kleh hĕ, yua snăn yơh, mbloh ƀiă drei nao ba yang anei jing hĕ, lih hư̆ asei mlei hlăm kđeh anei, ñu srăng jing asei mlei mrâo, ñu dôk guôn, tim sat, ƀuôn phung djiê, ñu srăng dôk guôn, mâo asăp ki dĭng buăl jăk mơ̆ng dlông adiê srăng blŭ, srăng ur mjan diñu tŭ, diñu kbiă lŏ hdĭp sa hruê êdei dih, anôk dôk guôn. Phung anăn mtao, mtŭng, mdei klei đaŏ dôk guôn snăk. Wăt kâo pô ăt srăng dôk guôn mơh tơdang gih dih. Yua snăn Êsai kdrêč 40 êlan 6 truh kơ 7. Jih jang mnuih jing msĕ si mnga rơ̆k mda, leh anăn jih jang klei siam ñu jing msĕ si mnga hlăm hma. Rơ̆k krô, mnga dliu, tơdah Yêhôwa thut, Yêhôwa thut ti dlông ñu sĭt nik phung ƀuôn sang msĕ si rơ̆k mda. Rơ̆k êjai ñu blang siam snăk, mơnik ñu mnga dŏ khua wơi, 10 giờ anăn Yuăn lač blang 9 mông. Truh yơh hruê dơ̆ng ñu dliu yơh, truh kơ tlam ñu krô. Anak mnuih drei msĕ snăn mơh. All flesh is grass, and all its loveliness is like the flower of the field. The grass wither, the flower fade, because the breath of the Lord blow upon it. Surely the people are grass. Hrơi anai, tơdah ih hmư̆ asăp Ñu, anai Ñu blŭ kơ jih jang phung sang Aê Diê. Đăm bi khăng ai tiê ih ôh, msĕ si hlăk hrơi arăng bi kdơ̆ng, hlăk hrơi mâo klei lông dlăng hlăm kdrăn tač. Yua dŏ klei lông dlăng hlăm kdrăn tač phung Israel phŭn dô dih. Tơdah ñu bi kdơ̆ng hŏng Môis, amâo čiăng hmư̆ ôh klei Aê Diê blŭ, diñu djiê 23.000 čô hlăm sa hrơi. Yua klei ñu bi kdơ̆ng klei Aê Diê blŭ, hŏng klei Aê Diê. Hrơi anai, mâo lu phung mkăn lač, kâo amâo nao ôh sang Aê Diê, kâo kƀĭn hlăm sang. Kâo mâo klei bi mtlaih mơh. Trường hợp arăng kđăl, arăng ngă jhat, msĕ si Yuăn ñu ngă jhat kơ phung drei amâo dưi bi kƀĭn ôh anăn djŏ leh, ih bi kƀĭn ih wah lač jăn ih. Ƀiădah ih suaih pral mơh, ih amâo čiăng nao sang Aê Diê ôh, ih lač ih mâo klei bi mtlaih. Kâo đăo amâo mâo ôh. Yua snei tlaih arăng mkŏ mjing sang Aê Diê. Tơdah msĕ snăn, ih dôk sang ih, kâo dôk sang kâo. Klei bi kƀĭn leh Aê Diê ñu yap knhuang drei êbat, sa rơ̆t ƀŭk anei, sa gruk čŏ amâo luč ôh. Ai tiê drei mđŏng gŏp, ai tiê drei myơr kơ Aê Diê. Mmuñ bi mni kơ Aê Diê, jih jang kdrăp drei ngă anăn Aê Diê ñu čiăng drei ba ai tiê drei kơ Aê Diê. Ƀiădah drei amâo thâo ôh hruê Aê Diê iêu drei grăp čô mdê mdê. Aê Diê brei leh kơ drei mă bruă knŏng năm hruê hlăm sa hruê kăm. Ƀiădah hruê kjuh drei brek hruê Sabat, drei bi kdơ̆ng Aê Diê leh. Arăng kăn arăng mjŏng tôl kơ anăn ôh, ƀiădah kâo amâo huĭ ôh, yua klei kpă Aê Diê. Brei drei tui duah Aê Diê. Klei yuôm bhăn drei dôk hdĭp ti kđeh drei. Klei ƀơ̆ng huă ñu yuôm mơh mơ̆n leh Aê Diê brei kơ drei êma hruê mă bruă anăn, năm hruê anăn. Hruê kjuh lĕ, tơdah amâo mâo lu dih lĕ, pioh gơ̆ sa dua mông, dua wang mông lĕ, leh anăn lŏ wĭt mă bruă drei pô gơ̆, tơdah bruă lu ih ƀĕ dih dih mă. Ai kơ tơl mă bruă 24 tiếng, tơl 24 tiếng anăn. Aê Diê brei leh, drei dăp dăng drei pô đôč. Yua snăn, hruê anei ñu lač, tơdah diih hmư̆ asăp ñu, đăm bi khăng ai tiê diih ôh, msĕ si hlăm hruê arăng bi kdơ̆ng. Hlăk hruê mâo klei lông dlăng hlăm kdrăn tač, diñu djiê 23.000 čô, ênuk phung Israel găn phŭn dô dih. Therefore is the Holy Spirit say, "Today, if you will hear his voice, do not harden your heart, as in the rebellion in the day of the trial in the wilderness." Hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp, dơ̆ng 119, jak kơ jih jang, jak wĭt kơ pô kiă kriê. Mông drei dôk lu mơ̆ huĭ ôh, gơ̆ 12 mông. Kâo mdih anăn jing hĕ 9 mông krah, 10 mông krah, truh 12 mông. Ƀiădah ñu lŏ brei jing hĕ truh kơ 12 mông dŭm. Hlăk mrui msĕ mơh ti sang djiê anăn, hmei kâo anăn dơ̆ng mơ̆ng 8 mông, truh kơ 6 mông, truh 8 mông. Ƀiădah ñu lŏ brei truh kơ 9 mông. Lač jăk kơ phung sang djiê anăn. Ñu brei mông kơ drei ƀơi ƀiă, snăn. Kâo jao wĭt kơ pô kiă kriê.